Cześć, nagrywam ten film dzisiaj w razie by mi się coś stało. Uważam, że jest wysokie prawdopodobieństwo na to i chciałem coś powiedzieć na wszelki wypadek, żeby nie było, że nic nie mówię. Więc jest dzisiaj piątek 13. Piątek 13 dzisiaj jest. Robię to nagranie po prostu, bo czuję, że muszę. Mam takie przeczucie. Jak to oglądacie, to coś mi się wydarzyło. Bo to jest taki film na taki wypadek. I nagrywam go bez scenariusza, bez żadnych montaży, bez niczego. Nagrywam go po prostu wprost, żeby powiedzieć, co się dzieje. Więc zaczęło się od tego filmu z Olą, gdzie oczywiście chciałem się do tego odnieść. Pisałem, że chcę się odnieść. Zacznijmy od tego, że od 3 lat nie jestem w internecie, nie, bo uciekłem gdzieś. Od 2,5 lat jestem w Anglii, bo mama zachorowała na raka. Ma drugiego raka teraz. Jestem tutaj, starałem się po prostu opiekować się nią, dostarczać jej finanse na leczenia i tak dalej. Więc po prostu nigdzie nie uciekłem, nie jest tak, że jak jest mówione w mediach. Na filmu Oli zaczęło się tak, że oczywiście ja, będąc z mamą, chcąc spokoju, chcąc nie być w internecie, bo miałem okazję wrócić do internetu, nawet myślałem nad tym, żeby zrobić taką serię biznesową, ale żeby nie wchodzić w szczegóły, pierw chciałem osiągnąć jakiś biznes, niestety mi się nie udało, może to nie mam do tego po prostu predyspozycji. W każdym razie też nie planowałem ukrywać się z internetu, tylko po prostu wiele rzeczy zmieniło mi perspektywę i rzeczy, które były dla mnie ważne w życiu. Mianowicie też mama i też sam przykład tego, co się dzieje teraz w internecie, jest również powodem dlaczego nie uważam, że internet jest dobrym miejscem. Zaczęło się od filmu Oli, gdzie chciałem się odnieść. Niestety nie dostałem takiej możliwości. Nie dostałem takiej możliwości, żeby cokolwiek powiedzieć z mojej strony. I to był pierwszy punkt, gdzie wiedziałem, że nie mogę liczyć na internet, na media, na jakichś redaktorów, jakichś dziennikarzy, bo każdy ma swoją narratywę, którą chce przedstawić. Więc wysłaliśmy prawnie pismo, też prawnik wysłał do Konopskiego i Wardęgi, też z tą samą prośbą. Słuchajcie, wiemy, że jakiś tam film będzie, czy możecie powiedzieć, co tam jest, żebym mógł powiedzieć swoją stronę, bo zawsze są dwie strony. Zawsze mogę, dużo rzeczy od razu, jak oglądałem, miałem takie, że po prostu nie wierzyłem, że coś takiego może być powiedziane. I mówię, że muszę to wyjaśnić, muszę to przedstawić jakoś, muszę powiedzieć, jaka jest prawda. Ale ze względu na to, że Wardęga i Konop nie odpisali, nie dali mi takiej możliwości, Kuba Wątor też nie dał mi takiej możliwości, a tam w ogóle nie wiem, co się stało, że ta narratywa Oli się tak, wszystko się tam pomieszało i jakby było widać, że było to wątpliwe i że coś było nie na rzeczach, tak? To było oczywiste, każdy to wiedział, ale potem film Wardęgi i Konopa wyszły, co trochę zasłoniło to, że coś jest nie na rzeczach. Więc ja czekałem na tą możliwość. No i jak nie dostałem możliwości od Konopa, od Wardęgi, od Wątora, żeby powiedzieć swoje, mówię, że nie ma sensu. Nie ma sensu nic mówić w internecie. Nie mogę liczyć na internet. Nie mogę liczyć na swoją stronę, nie mogę liczyć na swoją prawdę, bo ja coś powiem, ten powie, że tak nie było, ten powie potem sam coś innego, ten coś inaczej przedstawi, ten zmieni kolejność jakichś rozmów, ten powie to. Kurde, ktoś komuś opłaci coś, żeby powiedzieli to czy tamto. Jakby to jest tak przeklęte i przegięte wszystko, co tam się dzieje za kulisami, że nie mogłem na to liczyć. Mówię, że coś tu jest, coś tu się dzieje dziwnego. Nie mogę na to liczyć. Nie mogę liczyć na internet, nie mogę liczyć na Wardęgę, na Konopa, na żadnego dziennikarza, nic, żeby przedstawili
moją stronę. Nawet jakbym nagrał film, opublikował, mimo że jestem i byłem przeciwko temu, ale robię to teraz, bo martwię się o swoje życie. I chciałbym, żeby jakaś wiadomość została dla was i to będzie tylko opublikowane, gdyby coś mi się wydarzyło złego, co by było nie na miejscu, albo nieuczciwe, albo jakieś będę podejrzewał krzywe zagrania, czy coś będzie, wiesz, coś po prostu. I już takie rzeczy się dzieją, dlatego to nagrywam i widzę to i dlatego to nagrywam teraz. I wracając do tematu, po tym jak odezwałem się i nikt nie dał mi szansy wypowiedzi, a nie chciał wiedzieć, no to mu wiedziałem, że nie mogę liczyć na internet. Wiedząc, że nie mogę liczyć na internet, zostawiłem wszystko i mówię, dobrze, ja mogę liczyć na polski rząd, mogę liczyć na policję. Tam wszystko się wyjaśni, tam oczyszczę swoje imię, tam powiem jak było, to zostanie obalone, tamto zostanie obalone, będzie moja wersja, pokażę chociaż swoją stronę i tam będę traktowany uczciwie, tam będę traktowany fair, tam na pewno mnie wysłuchają. I co się wydarzyło? Zostałem wciągnięty w jakąś sprawę polityczną i teraz nie mam komu ufać. Nie mam gdzie wysłowić swoje zdanie. Bo gdzie myślałem, że internet to internet i takie gadanki, nie jestem już w internecie, to po prostu wyjaśnię to w policji, to teraz, to co się dzieje w mediach, co politycy mówią, co politycy robią. I sami musicie pewnie to widzieć i ja nie wiem, ja po prostu siedzę, patrzę w ścianę i myślę, że jestem w jakimś filmie. Nie mogę uwierzyć w to, co się w tej chwili po prostu dzieje. Nagonka medialna i atak pierwotny już skazanie mnie o różne czyny, jak jeszcze żadnego procesu nie było przez polityków, przez premiera Polski, moje imię i nazwisko. Jakby w głowie mi się nie mieści teraz, jak mówię to teraz do was, do filmu, do potencjalnych ludzi, którzy to zobaczą w głowie mi się to nie mieści. Kilka przykładów teraz, że to kłamstwo, że zostałem pobity. Ja nie wierzę w to po prostu, co się dzieje. Że kłamstwa, że zostałem pobity, że ja to wymyśliłem, że ja uciekłem, że ja się kryję w Anglii, byłem na zakupach, dla mamy kupowałem łososia, różne jedzenia. Gdzie się ukrywam? Idąc do Lidla, gdzie zostaję nagle napadnięty przez gościa, Polaka jednego, który wychodzi za mnie, zaczyna mnie nagrywać, wyzywać, krzyczeć na mnie, jak jeszcze nic się nie działo, nikt mnie nie szukał. A co dodam jeszcze, co jest najlepsze, wracając do policji i rządu, dlaczego myślałem, że mogę na nich liczyć? Bo ja od razu, jak te filmy wyszły, wysłaliśmy z prawnikiem pisma do Polski, w sensie on wysłał z Polski oczywiście, do policji, do prokuratora, do sędziego, do wszystkich, że ja się stawię, że ja się nic nie mam do ukrycia, że ja chcę przyjechać, ja przyjdę, chcę uczciwie wszystko wyjaśnić, że chcę przyjść, policzyłem, po tym jak już nie mogłem liczyć na internet, że mogę liczyć na polski rząd, że mogę liczyć na policję, że to wszystko się wyjaśni, wszystko będzie klarowne, więc ja to wysłałem. Dlaczego list kończy? Jak ja już 2 tygodnie temu powiedziałem, że ja przyjadę na każde wyzwanie, że ja przyjdę i wyjaśnię sytuację. List kończy. Wiecie, ile normalnie zajmuje jakiś list kończy? Na jakiej podstawie w ogóle to jest? W ciągu kilka dni to w ogóle jest używane dla najmocniejszych morderców, zboczeńców, jakichś. Nie widziałem nawet, żeby tak szybko było coś takiego robione w moim krótkim życiu. Więc jak mogę ufać policji teraz, jak mogę ufać rządowi, jak ja mówię, ja się stawię, przyjdę, wszystko wyjaśnię, zlewają to i robią publiczną nagonkę, że ja uciekłem z kraju, że się ukrywam, że muszą mnie ściągnąć listem gończym, jakieś wielkie podwybory, że my go złapiemy i tak dalej. Ja
z rękoma mówię, przyjadę, chcę wyjaśnić, co tu się w ogóle dzieje. Że chciałem wyjaśnić i na pewno by z masa kwestii wszystko by się wyjaśniło, jestem pewien tego. Ale co? Potem, jakoś dalej, wysłali list kończy, na telewizji leci, że zostałem zatrzymany przez Polaków w Anglii, że nie zostałem pobity, że ja to wymyśliłem na moją obronę. No to i atak, który był przez Anonimusa. Mam tutaj, byłem na policji, od razu to zgłosić. Muszę zakryć jedno słowo, ale mam numer referencyjny tutaj. Mam kartkę, którą dostałem na policji. Mam numer karteczki, który dostałem. Jestem pewien, że tego nie pokażę nigdzie, więc chcę, żeby moja strona była wysłuchana. Tu jest list, bo na policji nie można zgłaszać cyberataków. Zostały zhakowane moje różne konta. Nie wiem, co tam zostało zrobione. Różne rzeczy zostały pousuwane. Robiłem, co mogłem, żeby z tym walczyć. Mamy telefon został zhakowany. Dziwne kody przechodziły. SIM zablokowany. Nagle różne mega dziwne akcje się działy. I potem był ten atak, który się na mnie wydarzył. I to był atak, to było pobicie. Zostałem i mam na to też dowód. Mam numer zgłoszenia na policji, który dostałem. Też zakryję, żeby nie było, ale dostałem to od bardzo miłej pani policjantki. Nikt mnie nie złapał, nie przekazali mnie do policji angielskiej. Tylko zostałem pogoniony. W sensie ja to nagrałem wszystko z ukrycia, więc ja mam swój, ale na pewno tego nie pokażą. Dlaczego? Bo nie pasuje do ich narratywy. Nie pasuje do ich narratywy. Więc najlepiej pokazać ostatni fragment filmu od kogoś innego, jak leżę. Przepraszam, bateria była niska. Najlepszy fragment, jak leżę, nikt mi nic nie robi, a to jak na mnie klękali, jak mnie dusili, jak mi szyję wyrawali, jak mi grozili, że mnie nożami będą dźgać, próbowali mi wyrwać ze stacji, u której myślałem, że otrzymam pomoc i się ukryłem i błagałem gościa ze stacji, żeby zadzwonił na policję. Jakbym ukrywał się, dlaczego bym wołał gościa na stacji, żeby on zadzwonił na policję, bo jestem atakowany. Zostałem przygnieciony na podłogę, pokopany. Zakręcenia miałem oczywiście w głowie. Uduszenia głowy i zakręcenia głowy, bo nie mogłem oddychać, więc musiałem się wyrywać. W tym samym czasie próbowali mi ukraść kluczyki i telefon, co widać w filmie, że bardzo mocno trzymam to, bo próbowali mi wyrwać właśnie ten telefon i kluczyki z ręki. No, dostałem kopa z buty w twarz kilka razy, uderzenia z pięści. Trochę tam mnie zachwiało, dlatego leżałem tak na podłodze i dlatego miałem taki też wzrok, bo po prostu nie wierzyłem w to, co się dzieje. Zakręcenie miałem w głowie, bo też mam zawroty głowy, mam problemy z równowagą i tak dalej, szczególnie ze szyi, więc jak mnie dusili, to nie chodzi o to, że chcę robić z siebie ofiary, tutaj tylko chcę powiedzieć swoją prawdę, do czego zmierzam. Narratywa w mediach jest to, że nie zostałem pobity, tylko Polacy dzielnie zatrzymali mnie na stacji. Nie. Polak zaczął mnie wyzywać, nagrywać z ukrycia, chodzić i zaczął krzyczeć wszystkim na ulicy, żeby mnie atakowali, żeby mnie bić, żeby mnie gonić, żeby mnie złapać, żeby mnie kopać, bo on widział dopiero co, oglądał filmy wczoraj i że ale mam pecha, że na niego trafiłem, jak nikt mnie nie szukał i nie było żadnego listu gończego, więc teraz oczywiście musi być list gończy, żeby się tym wybronić, że nie zostałem atakowany w innym kraju, ale wracając do tego ataku, mam tu też wypis ze szpitala, gdzie pisze: pacjent został kopany i uderzony w głowie. Na filmie nawet po angielsku ten fragment, który został puszczony w internecie i chyba polskie media i ludzie, którzy chcieli prowadzić swoją narratywę w internecie, nie załapali, że chłopacy po angielsku, którzy też mnie atakowali, mówili, że pójdziesz siedzieć, że nie ja, tylko jeden mówił do drugiego, pójdziesz siedzieć, bo na nagraniu widać, jak go napierdzielasz. Więc mówiąc, że nie zostałem pobity, to nie. W każdym razie
Policja mnie nie zgarnęła, nie zostałem przekazany w ręce policji, tylko zostałem pobity. Policja mnie wzięła, owszem, ale wzięli mnie do szpitala, gdzie stwierdzili mi jak to się nazywa po polsku, wstrząs, lekki wstrząs. Nie jakiś tam, nie było tragicznego wstrząsu, jakiegoś, że już umierałem i leżałem, ale było to. Dlatego też dali mi takie ulotki na head injury, czyli uderzenie głowy, i na szyję, uderzenie, urazy szyjne. Szczerze mówiąc, nie wiem, na kogo mogę teraz liczyć. Chciałem i zależy mi na tym, żeby przedstawić swoją prawdę i powiedzieć, jakie była wersja zdarzeń. Liczyłem na polskie służby, żeby odpowiednio zareagowały i dali mi uczciwe słowo, uczciwe zdanie, że będę mógł po prostu wyjaśnić tę sytuację. Na pewno z filmów, cokolwiek chłopaki mówią, że mają, żeby wyjaśnić to. Nie w internecie, gdzie wszystko i tak zostaje przekręcone i powiedziane i jest narratywa i każdy ma swój powód, żeby coś powiedzieć, każdy ma coś do ukrycia, każdy ma coś do powiedzenia. Przepraszam, ale prawda jest taka, że teraz nie mam gdzie powiedzieć swojej prawdy i narratywa pewnie będzie przekręcona taka, że ja nie chcę się stawić, że nie chcę się pojawić, że uciekam i nagrywam to przed czasem, szczególnie dzisiejszego dnia, 13, właśnie sprawdzałem, żeby to było zanotowane zanim to się wymknie poza kontrolą, ale już się wymknęło wszystko pod te wybory, pod tą sytuację. I generalnie uważam, że jest to bardzo ważny temat. Ogólnie bardzo ważny temat, też bezpieczeństwo ludzi, dzieci w internecie. Natomiast ja już zostałem skazany na swoje. I niestety, gdzie to mogło przebiec tak, żebym mógł powiedzieć swoje bezpiecznie, pod warunkami bezpiecznymi, w miejscu, gdzie dostałbym szansę. Wiesz, nie jesteśmy w średnim wieku, to teraz to, co się dzieje, to jest jak polowanie na wiedźmę, to jest szaleństwo. I teraz, tego dnia zastanawiam się, bo adres mojej mamy wyciekł, gdzie się nią opiekuję, martwię się o nią. Zastanawiam się, czy dla mojego bezpieczeństwa mam wyjechać stąd, czy mam zostać tutaj, żeby bronić ją, gdyby ktoś tu przyszedł, czy mam wyjechać dla swojego bezpieczeństwa, żeby móc powiedzieć swoją prawdę, czy jak wyjadę, to będą mówili, że uciekam, gdzie nigdy nie było sytuacji, gdzie gdziekolwiek uciekałem. Tak naprawdę jako jedna osoba, jedna głowa nie mam pojęcia, co robić. Dlatego to nagrywam. I liczyłem na to, że będzie cała sytuacja, którą będę mógł zrobić z polskim rządem, z polską policją, nie wdrażając się w internet, po prostu załatwić to, przyjść do Was za jakiś czas i powiedzieć: tu mam potwierdzenie od rządu i od policji, że to nie było prawdą, to nie było prawdą, to nie było prawdą, to coś było, tu było tam, tu było tak, tu było inaczej. Już zostałem skazany przed nawet przesłuchaniem. Przez całą Polskę, przez wszystkich polityków, przez premiera Polski, zanim cokolwiek mogłem nawet pokazać, więc teraz nieważne, czy bym nawet pokazał to, jak to się wyjaśni, czy nie wyjaśni, czy nawet nie wiem, co może teraz być, bo pozwolą mi nawet wyjaśnić. Zanim to w ogóle się wydarzyło, to już wszyscy podjęli werdykt. Już zostało powiedziane. Już nic nie zmieni. Już cokolwiek bym pokazał. Czy jutro, czy za rok, czy za miesiąc, za 5 lat. Nie ma znaczenia. To jest koniec. I nie chodzi o to, że mam się tutaj żalić i robić z siebie ofiarę. Nie chodzi o to. Uważam, że temat podjęty jest bardzo ważny i że po prostu jest za dużo kłamstw i za dużo manipulacji
za dużo rzeczy, które się nie zgadzają i ja liczyłem po prostu, chyba błędnie, liczyłem na uczciwą możliwość działania po prostu z polskim rządem i z policją, żeby to wyjaśnić wszystko. Bo jestem pewien, żeby to się wyjaśniło. Teraz nawet nie wiem, czy by ktokolwiek pozwolił, żeby się wyjaśniło, jak już tyle zostało powiedziane w internecie i mediowo, i przez polityków. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć dalej na chwilę obecną. Po prostu nie wiem.